नमस्कार। सबसे पहले हर दिमा हासाओ वासियों को आज 27 जनवरी दिमासा हार्वेस्टिंग फेस्टिवल बुसु का 2025 बुसु सेलिब्रेशन का सबको दिमा हासाओ वासियों को शुभकामनाएं देते हैं। और आज का दिन में सब शांति से खुशी मनाने के लिए सबको हम आग्रह करते हैं। आज का दिन दिमासा के लिए, दिमासा कम्युनिटी के लिए बहुत बड़ा खुशी का दिन है। 1995 से लेकर आज 30 साल कंप्लीट हुआ। ये 31st number of celebration है। इस अवसर पे हम कुछ दिमासाओं को दिमासा भाषा में कुछ कहना चाहता हूँ। Thikhala rajirao, mamarao, babarao, hairao, sirao, sgang thaoha nisi khe ang dinin basain ha ani khasung phrang nisini hamjaoba khasaoma yaophaladu. Dini January badaini 27 tarik, 1995 phrang jeni duha sosi maidi themji jakha. Dimasa jadini ebo harvesting festival thire, jingla danghi jihi, jing Dimasarao sin niya, gibin gibin North East ni tribal rao buthu bo khrip bo danghi dang dada thaiyaba khe maiji jenbani, khajaba minibani, bo khe thire harvesting festival. Bo khe ning masi khajama miniman basain thiman laiba. Jingla Dimasa grao jang Busu thidu. Ebo Busu ni hajora ha ang khrip khebo ani hamjaoma khasaoma nisini yaophaladu. Dini ni basain khajaman basain. Sgang sgang khaorao Busu jiba ha, Busu basain khali, Busu ma khali, phorong haning rajini khunang baire. Dini ni basain de khajaman basain se, miniman basain se, nam jathaoya, khurmu jathaoya, lagai sainthaoya, thusai sainthaoya. Dini de khajahi mini se phalaima din basain khe de. Dini ni bohor khe de baithilik bai se, baihi se, lui se phalaima. Odejang raji akhri habo raji abo khunangrao baire, bo khe jing ansa bo jing khnadu, baiba habo. Thik odlai ning dini ni basain ha, dini Busu ni basain, khajama ni basain, jing nam jathaoya, khurmu jathaoya, khajahi, minihi, baihi, lui se dini ni basain khe, dini ni bohor khe, maithai sijang, sainsi basain maiba, jing phalailaima. Ode bandra jang, ang sgang thaoha rajirao khe, jalairao khe, khrip khe biladu, lingba jiba khrip bo jar hisab jang dongla khala hamdao, jarni saoni khlaibo hamdao. Bede thikhala lengyaba buthu ha, jing mlaini Busu habo nudu, Christmas habo jing nudu, ling gajai, ling dada, ji gajai, ji dada, lingma lailanghi, jiba lailanghi, gari salaiba ha, accident jalaidu, khoja jalaidu, jokhom jalaidu, mlaibo khoja jadu, jarbo khoja jadu. Odejang jini jalairao khebo jing biladu, hamsi khlada, jini basain khe khajahi minihi jing phalaima, nam jayahi, khurmu jayahi, khoja jayahi, olei ning jiba lingbabo khisa hisab khlailai, gari salaibabo hisab khlailai thada, jing khrip khebo, ang khrip khebo biladu. Odejang dini ni khajaman basain ha, jing ar khajaman masi basain, khajaman masi graothai dongkho. Jini Dimasa ni bising ha duha ebo 26 January ha Government of India, Bharat Sarkar declare khlaiba. Jini erani Hasao rajini gedema Joyna Charan Bathari ne Padma Shri Award, Padma Shri Award, lamsini award dibi, Indian bising ha bo khrip jang bo Padma Shri masi award didao thaiba award se masi. Odejang bo jini Dimasa darani folk thire, bo khela folk song thire, folk tradition thire. Bo Dimasa ni rajabthai khe bo haikhoban dara jang jini Dimasa ni rajabthai buthu khe collection khlaihi bo jini thathiban dara jang bo khe Bharat Sarkar gairin phrang Padma Shri Award diba. Odejang jing bo Joyna Charan Bathari khe, gedema Joyna Charan Bathari khe ani khasuni hamjaoma khasaoma bo khe yaophaladu. Ar jing hamsin khajaladu je Dimasa ni bisingha Bharat Sarkar masi recognition riba bo khe laihi. Jang jini khajaman la jini Dimasa bo grao brai. Ode jang Busu basain gede jaba jaya khe ang thaisi thaigin sema nangjaoba. Busu la Dimasarao ni la Busu thiyabala jithai matham jadu, Busu manithai matham. Masila Busu jidap thire, Busu jidap la horsisin jingla jiba, Busu jidap la. Phorong ha sthaima, sainbli ha bailaima, lulaima, jamlaima, sainsi yaona, germa. Ode jang bula Busu jidap. Busu hortham bo jidu, horgin jiyarao bo dong, te horgin Busu jidap ning, te Surem Busu thikhala hortham, hortham jadu. Ho sainsi sthaima, sainsi Busuma, sainsi la Bususa. Ode jang hortham Busu, Surem Busu bo khlaidu. Ar ode masi hala Hangso Busu, Hangso Busu la sainsni horsni nangdu bula. Dara thara raobi. Khrip somoy, khrip naga raji bangya hala, naga mla bangya hala, bo horsni Busu jiba, thiyabala hamsining dubi. Bula Hangso Busu, Hangso manayarao. Busu jilaiyaba. Maithai jang danghi, Hangso naga mla dang dada. Bo khe manayaba khe ko sainsi. Khajalaima minlaima sin basain ode horsni. Sainsni horsni Busu. Ojang sgang sgang lauli ning phaiba dara phara. Thikhabo Dimasa ni dara khe jing bo khe ning mathaohi dengma, gibin gibin jadi boli ning manilaiba se. Dimasarao na jing sgang baolaiba, je khrip jadi nibo sainsi Busu thida, sainsi festival thida, sorkar gede thangbo suti didu, malaibo mithijaodu. Ode jang gibin gibin jadi khe jing nuba, Asimsarao ni jathing, Asimsarao la maithai siya phintham jadu bisin la. Thikhabo bo khe gari gibin gibin jadi ni buthu jing ya, jini era Hasao raji dongyarao, jini North Cachar Hills ha, Dima Hasao dongyarao, tribal rao buthu ni, bo sainsi, uli ning khrip bo Busu, busi manlaidu. Thik ode le ning, sorkar gede thang busine suti bo ridu, ar ode busin masi recognition, masi identity, policy bo maidu. Thik ode le ning jing baolaiba, jing sgang ha, jing ar bo khe garibo Dimasarao ni Busu la, maithai, ma dainsi daingin thangladu. Bede thikhala, era hagong dangyarao la, uli ning mai maiba sgang bani busi la, uli ning Busu sgang jangladu. Hadi dangyarao la mai maiba yahon bani yahon jangladu. Dainsi daingin gaja Busu jangladu. La phuri ansarao buthu la, Busu jiphalanghi, jiphalanghi ning school la, dainsi daingin la, absent jahi thaoladu. Guli ar hayo yaoi bo jodu, hamsining joyarao bo. Raji masiya, Busu jidu, boni bo khe jamkha thikhane o raji masiya thanglaibudu. Ora Busu jilaibudu uli ning. Ode jahi jahi ning baini somoi thangladu ar naoraibo. Luphibdu nolai nolai gaja nolai nolai luphibdu da nolai phephiya sikhe jalaidu. Bo khe baolaihi jing 1995 ha Dimasa Jalai Hosom, Dimasa Student Union, ode jing dongphahi danghi Autonomous State Demand Committee, boha jingbo dongpha dada, jing organize khlaihi, jing baolaihi danghi, bo sainsi Busu salainang, seda jing bichar khlailaiba. Boha jini Dimasa Student Union ha secretary jahi dongyaba, duha da, thikha Damra jakha, Damra gakha. Bo gedema Sondes Nunisa dongba secretary, general secretary, odehe president jakhala Buirabot Kemprai, ode Jalai Hosom ha president jahi dongyaba gedema Khaliju Sengyung, secretary jakhala Kedarmai Bangsa dongba, duha bubu habsao girikha. Da busi hoja jahi, ode jingbo dongpha dada, organize khlaihi, jing ning 1995 ha cultural hall ha khrip khe longhi, khraorao khe longhi, khrip khe longhi, go boha jing sainlailaiba. Sainlailaiba ha grao la gibin gibin baigokha, Songrenthi khe ning sai maninang, sero dongba, khraorao bising ha, jing khraorao nan dongba, Songrenthi jayaba bo Asimsarao ni Bihu, bo basain ha ning Busu khe bo maninang seda. Thikha bula Asimsarao se jing la mede bo khe la, Dimasa ni Busu thila mede thibuma bo khe la. Dimasa la alga jadi dongma nangdu thilai dada. Danghi khrip bo thilaikha, thilai, thilai go. Ebo basain, 27 January, ang bo bohala boyos bo khom kho, khasi bo, ansa bo ansa se kho bohala. Ansa mane khe uli, baoba bo uli soya kho thikha uli namjalaiba ha ning, ang la thilakha. 26 January la masi chuti ni basain lai se, jing la 27 January khlai khala bede janang. La jing la saingin lai ning chuti mainang jing la, uri thi ang thijen haba ha ning, khrip bo ei jare do jare thilaikha. Ode jahi, ebo dinini basain khe, 27 January khe ang ning thijenba, ode go basain khe khrip bo manlaihi go, 27 January khe jing, okhali resolution lai thaoba. Ojang bo maithai ha la, Jing la organize khlaima thikhabo khrip haphaiya la jing la ulibo blaiya kha, thikhabo Harangajao ha, boha jing nolai sku dongba, Harangajao dola nolai bangdao kha bain ding dola, Harangajao habo, Dimasarao nolai la, thikhabo boha jing nolai sku, nolai sku khe jing thanghi, bo maithai ha, 1995 ha, nolai sku khe 27 January ha jing khrip khebo, jing Busu jithari phukha. Harangajao ha, phuila Harangajao haphai, Jatinga Jibu haphai thire. Odejang oraha, jini hosom masi dongba oraha, Baojen hosom seda, Dimasa Baojen hosom. Bo Baojen hosom ha dongyarao, khraorao, dola Birat Langthasa, do Dilip Kemprai, Sigamdai Jakha, Subondal Joritu, ode khraorao gije sibu dongba khrip bo busi jing khamlai jolai. Ode jahi jing Jatinga Jibu haphai ha, nolai sku la jing 27 jilaikha, thikhabo saosi jang saosi goron laiyabani jing Central Busu thi salai lainang seda, 1995 ha, Harangajao ha phuila haning jing ora Central Busu seda jing salai jenba, Dimasa ni dara disa dongba sikhe jing phorong thrang jing jenlaihi, phorong ha harong birba, jini ora ha longthai suguba, duyung siglaiba, odehe, nadi nadi nangba Dimasa ni dara ha dongyaba, gokhoyaba, buthu khrip khebo jing, ora Dimasa ni dara khe phunui danghi, Harangajao, naba haning, town haning, ora phunlai dada go. Okhali Central Busu seda jing 1995 ha, Harangajao ha jing jenjenba. Ode boni yaohon ha se, Haflong ha, Maibang ha, gibin gibin gede, Central Busu seda go. Ode salai laiba busi. Thila, du, ebo du, dujang, maithai jang maithai thimsi jakha, jini Dimasarao ni Busu ebo 27 January jing la basain hokhlaiba, aro de ebo la 31st number jama, sima thikhala. Ja gibin gibin problem la du baigo phalang du baigo bola gibin la niya. Officer khusi sagri dangyarao buthu la 26 January ya gajang gajang dongyarao la kaisa osubida bo jalai nai du busi. Thikhabo, bo khe la hamsi thilai julai dula hosom bo bangkha, khrip jadi hosom dong. Buthu khe thilai julai dada. Judi Dimasa jadi hamsi thilai khala, gibin bo bebosta jala phure. Ode jang thikhabo duha la, ebo Germani haba, Dimasa ni German haba khebo, Lamphukman haba, bo khebo lahi gisa basain khebo gisa, noi nolai hala, gisa bo khe baolai du thikhabo Dimasa ni dara la, jing thilaiba juren masawa se, jing edin la gerba ha, rajini gerba hala, basain nangdu, Singsri basain nangdu, Marbari basain nangdu. Thikhabo Busu ni, ebo lamphungyaba la, ani hisaba la, jing la Busu ni lamphungba la, naorai phaidada thangya thaoladu, ar elei gududu, raji ha, brabe raji ha la horsi jiyabla horsi, hortham jiyabla hortham gududu, horsni jiyabla horsni gududu. Odelai ning, bo guduyaba khe bede khlaida, jing mathaoma, ar naorairao dongyarao buthu khe bede, nolai raji ni thangbo degaolangma. Bo buthu khrip je lahi skan dara, bo lamphungba, je dara khede khlaibalai jajaodu. Ode jang ebo basain khebo jing thilaima nangma, je lamphungyaba la duha la skan la, naorairao phai thangya la nang thibo, noba ja thibo, ar uliyaba madai skai phai nang thibo, uliyaba grao dong naiba, thikhabo basain khebo jing hamsi la rajirao thilai dada, Busu ni lamphungyaba de, basain nangdaoya. Singsri nangdaoya, Marbari nangdaoya, olei hamsi thilai gela, eboni solution baigo la phure, ang la baoladu. Odelai ning, jini jing, jini din khe, Dimasa ni dara, basain khe jing mathaoma thikhala, jing bo khe khrip bo manlaima nangma, subida osubida la khrip bo dongba se. Thikhabo du, jini ha naiphalangba la, duha la, Busu basain khebo, du, gibin gibin basain ase dula jalai lang halai jadu. Soda sila, Hasao Hawar Dembra Dijuwa khrip haphai habo, 27 January khe, jing sainsi Busu manlaibalai nuwang na. Jing Hasao raji asin niya. Jini Hawar gedebo, jini Dembra gedebo, Dijuwa gedebo, khrip gedebo, 27 January khe Busu basain manilaiba nure. Thikhabo duhani somoi hala khaisa khaisa saidao khalai jing la jajaodu. Ode jang khrip jadi boda, sainsi sining basain sainsiya. Khrip haphaiya blei jadi dong, jing Hmar se jala, Kuki se jala, usini Hmar sarao ni Sikpuri dong, Kuki sarao ni Chubang Kut dong, Magam sarao ni Molin dong, Rangkhol sarao ni Gudana Sona Rol Sopak dong, busin bo. La busila khrip haphaiya blei dongba, busi basain sainsiya se manilaiba. Thi ulai ning jing bo Dimasarao bo, ebo alga alga manilai dada, basain sainsiya jing khrip jang ebo Busu khe manilaikha thikhala, hamdao nang thibo jing la baoladu. Ode thikhase, jini Busu ni chuti ni basain khebo, du Assam hala restricted holiday riya nai dukho thikhabo Nagaland hala restricted holiday rikha, 27 January ha. Ar jini Dimasa hala horgi saingin ridu. 27, 28. Karbi Anglong habo danglai de rikha thiba khnaba, chuti de. Khlauli ning, ola chuti basain ridu thikhala, masi jini identity se, jini recognition se bula. Thikha bo ebo Busu khe, jini festival khe judi, jing gibin gibin basain ha, alga alga manlaidu thikhala, thik olei ni sgang ling thangphinlama se ar malai ni baothai habo, malai ni muthai habo, jing gitsa mede majang suya jing jama. Odebani ang khrip khebo, khrip haphaini rajirao khe, khrip khe biladu, ebo 27 January, dinini basain ha, khrip bo dabai dabai hade, ebo basain sainsi ha ning khrip bo Busu khe manlaithing, thida ang la khrip khe biladu ang la. Ode jang, ode thikhase jini identity, jini porichoi, jini festival ni masi basain sainsi chuti riginyarao bo basain sainsi maima. Ang la olei baoladu. Ode jang Central Busu khe la jing la compulsory olei niya. Blaikha thikhala maithai gin maithai gin phinsi manla, ar blaiya thikhala thaola, thikhabo ebo basain sainsi jiginyaba la khrip bo manlaithing. Ar bo jing centrally khlailaiyaba la jing haphai jang sathing, pura district jang masi centrally khlailai habo jing jajaodu ode de. Centrally sainsi khlailai ha thikhala, bo basain ha jini baithai luthai, jini rajabthai, competition jayaba ha, jing bo saikho laphunang. Ode jang, jini bo Busu khe basain sainsi maniba ni yaona jing nuphalangdu. Sgang sgang ha Dimasarao ni gainsari phinsari si jathing, jini rajabthai si jathing, jini baithai luthai si jathing, damthai luthai si jathing, bo buthu khe khere khere balao balai jing la jajaoba sgang sgang ha. Thikhabo jini dana naibalai thikhala, duha la khrip bo, khrip student rao buthu jathing, Guwahati ha jathing, ejani gibin gibin hawar gede jathing, khrip bo duha la, jani baithai khe, jani culture khe, jani rajabthai khe, luthai khe, buthu khe bo, damthai khe bo duha slinglaiphindu. Hamsining duha ringphinlaikha duha. Ejang hawar gede bo jing baijima bailaiba nudu, ojani ringphinlaikha duha, slinglaidu. Thik olei ni Guwahati agasi, ora 19 tarik, busi Busu jilaiba, wabo ang khe, ang la lungba lungya thikhabo ang la, ora dongthora jabani ang bo blaiba. Khaisa ang bo damba gaba phakha, baiba gol phakha. Ojang ora nubalai thikhala, orani dongyarao buthu bo khrip bo duha, ramai gahi baigolaidu, ar baiba bo slinglaidu, baiba ring bo bailaidu duha, baijima khe bailaidu, damba la jing la muri khe la ringba la hamsining buhi bula, muri khe la thikhabo khram la damlaidu olei ning, olei ning jing duha 27 January jing basain khahi, Dimasa Jalai Hosom, Dimasa Student Union, ode Autonomous State Demand Committee, busi mililai dada, ora Busu salaibani yaona la, Dimasa ni ebo baithai thiyaba la, Dimasa ni ebo culture, baithai luthai la hamsining subung buthu, jing duhani generation ha interest jadaokha. Ar boni basao ha, baibani prize bo, hamba hamba duha la, yaosan jibo ridu, council gede thangbo olei ning sponsor khlaidu, ar dambani bo, damthaini bo olei ning, subumuri dambani bo olei ning prize hamba hamba ridu, ode jang bo competitive, subung ni baothai phaidada duha la slinglaiba la hamsining slinglaidu. Ode jang ang baoladu, je ebo jini Busu khe jing dan dan bhobishyot bo hamdao hamdao thangthingkho, du prize, sgang sgang ha jing council gede srang, sgang kharaoron somoi srang bo olei ning baisling rimani, muri damsling rimani, nolai nolai ha jing instructor rire, damnani khlai dada, bo council thang bo khaisa sine beton rire. Thik olei ning duha bo, jini duha council la khabairao kho bo request khlailadu, busi bo olei ning, nolai nolai ha, town ha bo olei ning, damthai luthai ni khlaihi, baithai baiba sling rimani, council gede thang jaga jaga ha, khaisa khaisa, olei ning sponsor khlai phalangnang, baiba sling riyaran bo busi bo khaisa khlai encourage ribalai busi bo honorary rinang, ar bo rang ri gisa jurunang beton hisab jang, muri damyaran bo beton hisab jurunang, ode thikhala, jini bo culture, jini bo baithai luthai, jini damthai, suthai, bo buthu khe bo, jing mathaohi preserve khlai, jing dengphunang thida jing la asa jadu. Ode jang, du jinini bo basain ha khrip bo hamsi khlai dada, khoja moja jayahi, khaja mini hining basain laithing, du phaiginyaba bo hamsi khlai dada ning, da dabai dabai ha 27 January khe, jing thik thik baolaihi 27 January khe ning khrip bo hamsi khlai dada, ebo basain khe ning, Busu basain si manlaithing thida bidada, ani grao khe ran samadu juthai. Screen molong laba? Screen molong laba, last kede.